Yosua bab 1. Setelah kematian Musa, hamba Tuhan itu, Tuhan berfirman kepada Yosua anak Nun, penolong Musa, "Hambaku Musa telah mati. Sekarang segeralah engkau dan seluruh bangsa ini menyeberangi sungai Yordan untuk menuju negeri yang kukurniakan kepada mereka, yaitu kepada orang Israel. Setiap tempat yang akan dipijak oleh telapak kakimu telah kukurniakan kepadamu, seperti yang kufirmankan kepada Musa. Daerahmu akan terbentang dari gurun dan dari gunung Lebanon ini sampai sungai besar, yaitu sungai Efrat, seluruh negeri orang Het, sampai laut besar di arah matahari terbenam. Tidak ada seorang pun akan dapat bertahan menghadapi engkau seumur hidupmu. Sebagaimana dahulu aku menyertai Musa, demikianlah aku akan menyertai engkau. Aku tidak akan menterlantarkan engkau dan tidak akan meninggalkan engkau. Kuatkanlah dan mantapkanlah hatimu, kerana engkau akan memimpin bangsa ini mewarisi negeri seperti yang kujanjikan dengan bersumpah kepada nenek moyang mereka, untuk dikurniakan kepada mereka. Hanya kuatkanlah dan mantapkanlah hatimu sungguh-sungguh. Berhati-hatilah supaya melakukan seluruh hukum Taurat yang diperintahkan oleh hambaku Musa kepadamu. Janganlah menyimpang ke kanan atau ke kiri, supaya engkau berhasil kemana-mana pun engkau pergi. Kitab suci Taurat ini tidak akan lekang daripada mulutmu, tetapi hendaklah engkau merenungkannya siang dan malam, supaya engkau berhati-hati melakukan segala yang tertulis di dalamnya. Dengan demikian, perjalananmu akan beruntung dan engkau akan berjaya. Bukankah telah kuperintahkan kepadamu, kuatkanlah dan mantapkanlah hatimu. Jangan gentar dan jangan kecut hati, kerana Tuhan Allahmu menyertai engkau kemana-mana jua pun engkau pergi." Setelah itu, Yosua memerintahkan para pegawai pasukan umat itu. Katanya, "Berjalanlah di tengah-tengah perkemahan dan perintahkanlah umat itu sebegini. Siapkanlah bekalanmu, kerana dalam 3 hari ini kamu akan menyeberangi sungai Yordan untuk masuk menduduki negeri yang dikurniakan Tuhan Allahmu kepadamu sebagai milikmu." kepada Bani Ruben, Bani Gad, dan separuh suku Manasye itu, Yosua berkata, "Ingatlah akan perkataan yang diamanahkan Musa, hamba Tuhan itu, kepadamu. Tuhan Allahmu memberikan ketentraman kepadamu dan mengurniakan negeri ini kepadamu. Istrimu, anak-anakmu, dan ternakanmu boleh tinggal di negeri yang diberikan Musa kepadamu di seberang sungai Yordan. Tetapi kamu, semua kesatria yang gagah perkasa, mesti menyeberang di depan para saudaramu dengan bersenjata lengkap. Kamu perlu membantu mereka, sampai Tuhan mengurniakan ketentraman kepada saudara-saudaramu, seperti halnya kepadamu, dan sampai mereka menduduki negeri yang dikurniakan Tuhan Allahmu kepada mereka. Setelah itu, barulah kamu dapat kembali ke tanah milikmu dan menduduki negeri yang diberikan Musa, hamba Tuhan itu, kepadamu di seberang sungai Yordan, di arah matahari terbit." Jawab mereka kepada Yosua, "Semua yang kau perintahkan kepada kami akan kami lakukan, dan kemana-mana pun kau suruh kami pergi, kami akan pergi. Seperti kami mentaati Musa dalam segala hal, demikian jugalah kami akan mentaati engkau. Semoga Tuhan Allahmu menyertai engkau seperti Dia menyertai Musa. Setiap orang yang menentang perintahmu dan tidak mahu mendengar perkataanmu dalam segala hal yang kau perintahkan kepadanya, haruslah dihukum mati. Hanya kuatkanlah dan mantapkanlah hatimu." Yosua bab 2.
Secara senyap-senyap, Yosua anak Nun mengutus 2 orang pengintip dari Sitim. Pesannya, "Pergilah, amatilah negeri itu dan kota Yeriko." Maka pergilah mereka, lalu sampai di rumah seorang pelacur yang bernama Rahab. Mereka pun menginap di situ. Tetapi kemudian Raja Yeriko diberitahu demikian, "Ketahuilah, ada beberapa orang Israel datang kemari malam ini untuk mengintip negeri ini." Maka Raja Yeriko mengutus orang kepada Rahab dengan mengatakan, "Bawa keluar orang yang datang kepadamu dan yang masuk ke rumahmu itu, kerana mereka datang untuk mengintip seluruh negeri ini." Akan tetapi perempuan itu membawa 2 orang itu dan menyembunyikan mereka. Dia berkata, "Ya, memang mereka itu datang kepadaku, tetapi aku tidak tahu dari mana asalnya mereka. Pada waktu hari sudah gelap, kira-kira menjelang waktu pintu gerbang ditutup, mereka itu pergi. Aku tidak tahu ke mana mereka pergi. Segeralah kejar mereka, tentu kamu dapat menyusul mereka." Padahal dia telah membawa mereka naik ke atap rumah dan menyembunyikan mereka di antara batang rami yang disusunnya di atas atap itu. Maka pergilah para pesuruh raja itu mengejar kedua-duanya ke arah sungai Yordan, ke tempat-tempat penyeberangan. Segera sesudah semua yang mengejar mereka itu keluar, pintu gerbang ditutup. Sebelum 2 orang itu tidur, perempuan itu naik mendapatkan mereka di atas bumbung. Katanya kepada mereka, "Aku tahu bahwa Tuhan telah mengurniakan negeri ini kepada kamu. Rasa ngeri terhadap kamu telah melanda kami, dan seluruh penduduk negeri ini gemetar kerana kamu. Kami telah mendengar bagaimana Tuhan mengeringkan air Laut Merah di hadapanmu ketika kamu keluar dari Mesir. Juga apa yang kamu lakukan terhadap 2 orang raja Bani Amori di seberang sungai Yordan, yaitu Sihon dan Og, yang telah kamu tumpaskan itu. Sebaik sahaja kami mendengar hal itu, tawarlah hati kami. Tidak ada lagi baki semangat yang ada pada seorang pun kerana kamu. Sebab Tuhan Allahmu ialah Allah di langit di atas dan di bumi di bawah. Sekarang bersumpahlah kepadaku demi Tuhan bahawa kerana aku telah memperlakukan kamu dengan baik, maka kamu pun akan memperlakukan aku dan kaum keluargaku dengan baik. Berilah aku suatu tanda jaminan bahawa kamu akan membiarkan hidup ayahku, ibuku, saudara-saudaraku yang laki-laki dan perempuan, serta semua orang yang ada pada mereka, dan bahawa kamu akan melepaskan nyawa kami daripada maut." Lalu kata 2 orang itu kepadanya, "Nyawa kamilah jaminan bagi nyawamu. Jika engkau tidak melaporkan urusan kami ini, maka pada waktu Tuhan mengurniakan negeri ini kepada kami akan berlaku baik dan setia kepadamu." Setelah itu, dia menurunkan mereka dengan tali melalui jendela, kerana rumahnya terletak pada tembok kota. Pada tembok itulah tempat dia tinggal. Katanya kepada mereka, "Larilah ke gunung supaya orang yang mengejar itu tidak menemukan kamu. Bersembunyilah di sana 3 hari lamanya hingga mereka pulang. Kemudian barulah kamu dapat meneruskan perjalananmu." Kata 2 orang itu kepadanya, "Kami akan menepati sumpah yang kami ucapkan atas permintaanmu itu. Apabila kami memasuki negeri ini, ikatkanlah tali daripada benang merah tua ini pada jendela tempat engkau menurunkan kami, dan kumpulkanlah ayahmu, ibumu, para saudaramu, serta seluruh kaum keluargamu di dalam rumahmu. Sesiapapun yang keluar dari pintu rumahmu ke jalan, maka darahnya menjadi tanggungannya sendiri. Kami tidak bersalah. Sebaliknya, siapapun yang ada bersama-samamu di dalam rumah, maka darahnya menjadi tanggungan kami jika ada orang yang mencederahkannya. Akan tetapi, jika engkau melaporkan urusan ini,
maka bebaslah kami daripada sumpah yang kami ucapkan atas permintaanmu itu. Jawabnya, Aku setuju dengan apa yang kamu katakan. lalu dia menyuruh mereka pergi dan mereka pun berangkat. Kemudian dia mengikatkan tali merah itu pada jendela. Pergilah 2 orang itu, lalu tibalah mereka di gunung. Mereka tinggal di sana selama 3 hari sampai kumpulan orang yang mengejar mereka pulang. Para pengejar itu sudah melakukan pencarian di sepanjang jalan, tetapi tidak juga menjumpai mereka. Kemudian pulanglah 2 orang itu. Mereka turun dari gunung, menyeberangi sungai, lalu kembali kepada Yosua anak Nun. Kepadanya mereka menceritakan segala hal yang dialami itu. Kata mereka kepada Yosua, Sesungguhnya Tuhan telah menyerahkan seluruh negeri itu ke dalam tangan kita. Bahkan seluruh penduduk negeri itu gemetar kerana kita. Yosua bab 3. Yosua bangun pagi-pagi, lalu dia serta seluruh orang Israel berangkat dari Sitim dan tiba di sungai Yordan. Mereka bermalam di sana sebelum menyeberang. Setelah 3 hari berlalu, para pegawai pasukan berjalan di tengah-tengah perkemahan dan memberikan perintah sedemikian kepada umat itu. Sebaik sahaja kamu melihat tabut perjanjian Tuhan Allahmu diusung oleh para imam Lewi, kamu harus beranjak dari tempatmu dan mengikuti tabut itu. Tetapi harus ada jarak di antara kamu dengan tabut itu, sejauh kira-kira 2000 hasta, dan janganlah datang dekat, supaya kamu dapat mengetahui jalan yang harus kamu tempuh. Kerana kamu tidak pernah melalui jalan ini sebelumnya. Lalu Yosua berkata kepada bangsa itu, Sucikanlah dirimu, kerana esok Tuhan akan melakukan keajaiban-keajaiban dalam kalangan kamu. Kata Yosua pula kepada para imam, Angkatlah tabut perjanjian dan menyeberanglah di depan umat itu. Mereka pun mengangkat tabut perjanjian dan berjalan di depan umat itu. Kemudian Tuhan berfirman kepada Yosua, Pada hari ini, aku hendak mulai membesarkan engkau di mata seluruh orang Israel, supaya mereka tahu bahwa sebagaimana dahulunya aku menyertai Musa, demikian jugalah aku akan menyertai engkau. Hendaklah engkau memerintahkan sedemikian kepada para imam pengusung tabut perjanjian itu. Sesudah kamu sampai di pinggir air sungai Yordan, hendaklah kamu berdiri tanpa bergerak-gerak di sungai Yordan itu. Lalu Yosua berkata kepada orang Israel, Kemarilah, dengarlah firman Tuhan Allahmu. Kata Yosua pula, Daripada hal inilah kamu akan tahu bahwa Allah yang hidup itu hadir di tengah-tengah kamu, dan Dia pasti mengusir Bani Kanaan, Bani Het, Bani Hewi, Bani Feris, Bani Girgasi, Bani Amori, dan Bani Yebus dari hadapanmu. Lihatlah, tabut perjanjian Tuhan semesta bumi akan menyeberang di depanmu, turun ke sungai Yordan. Sekarang, pilihlah 12 orang daripada kalangan suku Israel, seorang daripada setiap suku. Nanti, apabila telapak kaki para imam pengusung tabut Tuhan semesta bumi, berhenti di dalam air sungai Yordan, air sungai Yordan akan terputus. Air yang turun dari hulu akan tertahan menjadi satu timbunan. maka terjadilah apabila umat itu berangkat dari perkemahan mereka untuk menyeberangi sungai Yordan, para imam mengusung tabut perjanjian di depan umat itu. Lalu ketika para pengusung tabut sampai di sungai Yordan, dan kaki para imam pengusung tabut itu tercelup di pinggir air itu, sememangnya sungai Yordan meluap keseluruhan tebingnya selama musim menuai, maka air yang turun dari hulu tertahan. Air itu tegak menjadi suatu timbunan, begitu jauh dari kota raya Adam, kota di sebelah Sartan. Air yang turun ke Laut Arabah, yaitu Laut Mati,
juga terputus sama sekali. Lalu umat itu pun menyeberang, bertentangan dengan kedudukan kota Yeriko. Para imam pengusung tabut perjanjian Tuhan itu berdiri tegap di atas tanah yang kering, di tengah-tengah sungai Yordan, sementara seluruh orang Israel menyeberang di atas tanah yang kering, sehingga seluruh umat Israel selesai menyeberangi sungai Yordan. Yosua bab 4. Maka setelah seluruh umat Israel selesai menyeberangi sungai Yordan, berfirmanlah Tuhan kepada Yosua, Pilihlah 12 orang daripada umat, seorang daripada setiap suku. Perintahkanlah mereka demikian. Angkatlah 12 biji batu dari sini, dari tengah-tengah sungai Yordan ini, tempat para imam itu berdiri teguh. Bawalah semua batu itu menyeberang bersama-samamu, dan letakkanlah di tempat kamu bermalam pada malam ini. Maka Yosua memanggil 12 orang yang telah disiapkannya daripada kalangan orang Israel, seorang daripada setiap suku. Kata Yosua kepada mereka, Menyeberanglah di depan tabut Tuhan Allahmu ke tengah-tengah sungai Yordan. Pikullah sebiji batu di atas bahu masing-masing menurut jumlah suku orang Israel, supaya batu-batu itu menjadi tanda antaramu. Apabila anak-anakmu bertanya pada kemudian hari, apakah erti batu-batu itu bagi kamu? Maka katakanlah kepada mereka bahwa air sungai Yordan terputus di depan tabut perjanjian Tuhan. Ketika tabut itu menyeberangi sungai Yordan, air sungai Yordan terputus. Batu-batu itu akan menjadi tanda peringatan bagi orang Israel untuk selama-lamanya. Orang Israel melakukan apa yang diperintahkan Yosua. Mereka mengangkat 12 biji batu dari tengah-tengah sungai Yordan menurut jumlah suku orang Israel, seperti yang difirmankan Tuhan kepada Yosua. Mereka membawa semuanya menyeberang ke tempat mereka bermalam, lalu mereka meletakkannya di sana. Yosua mendirikan pula 12 batu di tengah-tengah sungai Yordan, di tempat kaki para imam pengusung tabut perjanjian itu berdiri. Batu-batu itu masih ada di sana sampai hari ini. Para imam pengusung tabut itu terus berdiri di tengah-tengah sungai Yordan, sehingga segala sesuatu yang diperintahkan Tuhan kepada Yosua untuk disampaikan kepada bangsa itu selesai dilaksanakan, sebagaimana yang diperintahkan Musa kepada Yosua. Selepas itu, bergegaslah umat itu menyeberang. Sesudah selesai penyeberangan seluruh umat itu, menyeberanglah para imam beserta tabut Tuhan di hadapan umat itu. Bani Ruben, Bani Gad, dan separuh suku, yaitu Manasye, menyeberang dengan bersenjata lengkap di hadapan orang Israel, seperti yang dipesankan Musa kepada mereka. Kira-kira 40.000 orang yang siap sedia untuk bertempur menyeberang di hadapan hadirat Tuhan ke dataran Yeriko untuk berperang. Pada hari itu juga Tuhan membuat Yosua kelihatan besar di mata semua orang Israel. Mereka hormat kepadanya, sebagaimana mereka hormat kepada Musa seumur hidupnya. Firman Tuhan kepada Yosua, Perintahkanlah para imam pengusung tabut loh hukum itu untuk keluar dari sungai Yordan. Maka Yosua memberikan perintah kepada para imam itu, Keluarlah dari sungai Yordan. Ketika para imam pengusung tabut perjanjian Tuhan itu keluar dari tengah-tengah sungai Yordan, dan ketika telapak kaki para imam memijak daratan, maka air sungai Yordan itu kembali ke tempatnya semula dan mengalir melimpahi pinggirnya seperti sebelumnya. Orang Israel keluar dari sungai Yordan pada hari ke-10 pada bulan pertama, lalu berkemalah mereka di Gilgal, di sempadan timur Yeriko. Lalu Yosua mendirikan 12 biji batu yang diambil mereka dari sungai Yordan di Gilgal. Katanya kepada orang Israel, Jika pada kemudian hari anak-anakmu bertanya kepada ayah mereka, apakah erti batu-batu ini? Maka beritahulah anak-anakmu begini, dulu orang Israel menyeberangi sungai Yordan ini di atas tanah yang kering. Tuhan Allahmu
telah mengeringkan air sungai Yordan di depanmu, sehingga kamu dapat menyeberanginya, sama seperti ketika Tuhan Allahmu mengeringkan Laut Merah di hadapan kita, sehingga kita dapat menyeberanginya. Hal itu dilakukannya supaya segala bangsa di bumi ini tahu bahwa tangan Tuhan itu kuat, dan supaya kamu sentiasa takut kepada Tuhan Allahmu.